Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. O xaramo, masha Allah. Alla ga na xila taxe ɲa wonoro silami lemmen cu ko manten danga. Taxura ga hillandi ŋa o xaramo. O ɲan palle nan bugu surutu sola. Sallen cartuno ti kabuwani. O dangi kunŋa. Tunkangala kebe ni hondi o dangani o tuwaxungani kenŋa o la ken kona noxondi. O xaramoxo yerdo billa teŋe sallen xayi. A wajibo kamma o na surumadun ɲawutu. Surumadun ni maniya ken ni salli jiɲa. Salli jin xanta wutini kundunŋa, an na korosinde ɲana jinu ɲayi, jibe gan xawa ɲana salli jinŋa. O xaramoxo, jibe ga a toxo ŋa ni ji, ho ga mambalanse a noxondi. Bawni sabune ŋa na wara jibe noxondi, o nta xatini ji, o tini sabun jiɲa, geli soni kantuwana gana ŋa su. Bo ken biren ŋa, couleur tana gana wara ken noxondi, o nta xa xilli ji, o tini ken couleur ɲa. Salli ji ɲana ti jibe yi. Jibe a nonen ŋa ma ille, a daxamen ma ille, a timen ma ille. Salli ji ɲana ti ken ɲa yi. Xa geli a timen ŋa na, time gana saxa yo xaramoxo. A rawa haju yigo sirono, xame dinan kutan baŋe be da anta salli ji sirono kendi. Sabune ŋa na wara hibe di, a rawa haju sirono, o ladanun danŋa, xa salli ji ke anta sirono kendi. Jisu a daxamen ŋa ma ille, a nonen ma ille, a timen ma ille. Bo ken biren ŋa an na tu ken ɲa toxon ni ji. Jibe gi jigan kaxundu ho ma malance a noxondi. A gala i dan ken couleur saxay, ma gala i dan ken daxamen saxay, ma gala guyigo saxay, ken ga hiti ji ke me gunŋa. O xaramoxo ken ŋa a na haju tana sirono, xame ken ta salli ji wutu an danŋani o xaramoxo. Ke yani ji xaca sartinŋa salli jinda, surutunu sikki ya na yi, sarti a na maxani, ho garo ji ke di, a gala kuloorun cance. Sartin fillandi, geli kulooru ɲimme gana ɲa gama cance, xa ho wara di a la jigan kaxun daxamen baga xoy sukkaranu di menu. Axinu ken ta ɲana. Bo ken ta ɲana salli jiya. Walma ken gehe daxamme gehe xa, a li timen caxayi. O xaramoxo ken xa nta ɲana salli jiya. O na ku korosi. Bo ken palle kita, jibe i ni kima tuyinten ga ni ku ɲaxamindu sikki suma ŋara noxondi, o salli jaragene ti ke ɲeyi. Bo ken palle kita, salli ji o na ɲoŋondini kan moxo xaramoxo. Salli ji a farlanu ni manneya. A da sunnanu, a da wajibinu. Xa o xaramoxo, an ga na daga Maliki yanko noxun ŋa, i la jagandi gabe kita ken noxondi, na hatanpanci gabe kinoyi ken noxondi. Mais an ga na daga sunna dunkonun baɲen ŋa, i la, a yani tuwanun ŋa, i la nassu ŋutu bil Qur'an. I la nassu ŋutu ke ɲeyi, Allahu subhanahu wa ta'ala la ken kono dangani, tuwanun ŋa i xenpe ke ɲeyi, i la salli jin farlanu ɲa tummuwa. Keta a sunnan da wajibin ta hinu, a da makaruhunu, i ma contrôle do kendi. Wala xame an ga na daga kitabu yugonu di, an ga kuncu kitene a noxondi. Xa illa ma ganta kudo kuna soro kitana famiye ɲoŋondi dangani, a tuwaxu lemane kebe go maxa o gollini ti ken karayi. Xa o ma daga Maliki ganko ku noxun ŋa. O xaramoxo salli jin farla hananni, kenni na yaxo ɲa yanqi. Yaxo ɲanqinde o ti ke ɲa da giya. Giya ke, nuxunnen na giya ɲa di, laqqen na giya ɲa di. O ken biren ŋa, salli jin farla hananni ke ɲi gana ti, a wajibi an kamma salli jin ŋa jibu ɲa nan nan giya ɲanqi, nuxunnen na giya ɲa di ko, laqqen na giya ɲa di. Bawni tuwanun ŋa i la nassu ŋutu Qur'ana ɲeyi, bo o xana ken noxuwa kamma. A sarti hillandi, ken ni na kittun pilli yanqi katti segeɲanton be ŋa. O xaranmoxo, sere gabe ke dingire kundu ho gabe a sallini, mais a sallijin bononte ɲani, illa ma ga nta soro dantanto. Ken noxu ni maniya, an ga ni sallijin kuma sino xaranmoxo, ntan nan kittu ko hala yanqini yerdan billa jilla laqendi. Naam, awa ken moxo sana ɲani. Soro yogo na di ga ni kittu ku hilli yanqi yerdu billa jilli raqendi. Bo, ken kittu hilli yanqinde nde, i ga la giya ɲanqinan duguda. I ga na yillerni kittu ku yanqinden ŋa, i nta xa yillene jin kuma sene na wutu degeren ŋa doroncomu ŋa ne yanqi kahini segeɲanton be ŋa de. I na wutu ke tinqi seppe ke yi, katti segeɲanton be ŋa. O xaranmoxo an ga na kame sine ɲa salli jiragene ke ɲa moxo a di, an calli bane marage. Bawo nan da farlan toxono ŋa ni. Doromu kurono ke yanqinde hillandi a noxondi. Xa an ga la kittu ku hilli be yanqi hana ŋa yerdan billa jilla laqendi. Ken ta salliji ɲimme hukumun kamma. Ken na an ke ɲimme na ɲonkin cikirte bakka hala ke ŋa. Bawni an na maxa daga watte kiɲa duyi. Ke sabu dandan kittun pilli yanqi. Kittu ku hilli yanqinden noxondi keta, an da jin ŋutu na ra laqendi. Laqe ɲa xa kumase salliji ŋa do noxunne a do giya. Xa kittu ku, an ga la kittu ku yanqi hana kebe, ken ta sallijin noxondi. A na ŋari. Ken ni a ɲimme na a ɲonkin ŋa na korosi, du korosiye ɲani ken noxuya. Mais sallijin kontene laqe ɲa, an ga la jibe ra laqene sallijin da kumase no ɲi. Bo ken noxondi an ga na giya ɲanqa an ga na ri katti kitte ke xayi xadi, kitten xesepe ke yanqinden ŋa, katti segeɲanton be ŋa. Yanqinde ke kumasene doromu ɲeyi, doromu me na xanni jaga, kittin degere a do kitten palle. O xaranmoxo yanqinden kumase ke ɲeyi. Mais a ga na ɲi an ga na yillerni kitten xesepe ke noxu ɲeyi, an ga la yanqinden kumase ke ɲeyi, an maxa yille doromu kahiney ke ɲanqindey. O xaranmoxo an callijin bononte ɲani ko. O gabe an ta jate lagana ken noxondi. Bo ken ni sallijin farla ɲeyi an kamma. Farla dingira xa ga na toxo, ken calliji ma siro. A ga ma siro su an ga salli tayi salle kebe ken calle marage. O xaranmoxo ken ni sarti hillandi. A sarti sikkandi ŋa ken ni na inkolla masahiya. Inkolla masahinden xa ni farla ɲeyi an kamma. Gela an ga na mungu inkolla masahinden ŋa, a wajibi an kamma, an na yardo wucce billa latu an na imme masahi. Xa gela an ga na salli ti salle ke a banganda nanti an munga ɲinkollan ŋa. O xaranmoxo an cagene salle ke ya salle ke ma siro. Bawni salliji ke ma siro, salle ke xa surutunu na salliji ke a kamma. Ken ga na salliji ke ga ma siro, o salle ma siro. An cagene salle ke ya. Inkolla ɲanqinden xa ni kannuyi, na wutu teŋe ŋa, na masahi dama kattu kohe ŋa. Kittu na yille sagene xadi sagante katti teŋe ke xadi, an na an kittu an doromme, an doro ɲugo, an na ken deŋe do toron palley, doromme ncage, an na kellondi toron noxondi, an na susa, an na su masahi. Awa gilli ke nati inkolla toron na ken noxo ɲa di. O xaranmoxo, ken ga na girno naxatandi ŋa, sarti naxatandi ŋa, an na tanun pilli raga ni yanqi. Na wutu tandoromu ŋa ni na xane jaga, tandegere noxo an na dirigisi, xure maxa toxo ma seli ɲellun kamma honne. Wala, an maxa ni seli ɲellun ŋure gani, in cetu seli ɲellun kamma, a ga ti ilal ka'bayn, ke nda koy a rono a. Wala, ke ila yere kundu a rono a quoi. Seli ɲellun lono yanqinden noxo ɲa di. O xaranmoxo, sartu karagandi ŋa, ken ni na mera batundu me suhe, sure suhe ga be gan xawa na ɲanqi. Dingira be do dingira be gan xawa na ɲanqi. O ga na tannan giya ɲanqi, laqen na ken ɲa noxondi, nuxunni na ken ɲa noxondi. Amma xa ɲi, an ga yaxo ɲa yanqini, après an na ri tanu ɲanqi, ken bana an na ri laqen do nuxunne ɲanqi la. Kundun pe. Sartu tumundi ŋa ni bisindi mey, a gan xawa moxo be, an ni tartibundi mey. Amma xa ɲa na ke yanqi, après an na masala do serey, man na téléphone ŋutu, an na dugudan an téléphone de ŋa, après an na le tan yanqini xadi, o xaranmoxo. I waxatinu ŋa lato me ta, salle ma siro, salliji ke ma siro kendi. O xaranmoxo. O ga ti tuwanu nda wutu nassu bil Qur'an, Dingira be Allahu subhanahu wa ta'ala ga ti, a ti, بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا إذا قمتم إلى الصلاة فاغسلوا وجوهكم وأيديكم إلى المرافق وامسحوا برؤوسكم وأرجلكم إلى الكعبين. Wala ke kundu, tuwano nda nasunŋutu kiyayi. A ti ya yemmuku, a xawa xilli yemmuku benu ga tonŋondi ti Allahu subhanahu wa ta'ala ya. A xawa xilli birenŋa a xa gana ra muru taxa teŋeni katti sallenŋa. Alla ga la salle kebe farla xulla kutu muminunun kamma. Muminunun ga ɲa salle be korsindancirunŋa. Birenŋa xa gana giri taxa sallini ken calle waxatin dangani, Alla ɲamaru ke dangani, a xana a xa yeso ɲanqi. Yeso ke yanqinde tuwanunŋa, Allahu subhanahu wa ta'ala ga ti, فاغسلوا وجوهكم, a xana a xa giya ɲanqi. O xaranmoxo, laqqen na ken noxo ɲa di, nuxunnen na ken noxo ɲa di. A halle a ti, وأيديكم إلى المرافق. A da xa kitu katti segeɲangundonŋa, segeɲantonbenŋa, yani kembirenŋa, segeɲantonbe ila yere, segeɲantonbe loro yanqinden noxo ɲa di. وامسحوا برؤوسكم. A xana xa yimmun masahi. Bo kembirenŋa na a wutu teŋinŋa na denŋe kohendi, a do na sagandirini, toru na in kolla noxo ɲa di, o xaranmoxo. Bo ken palle, Allahu subhanahu wa ta'ala ti, وأرجلكم, a da xa tanu إلى الكعبين, katti seliɲellun kamma, a xani xa yanqi. Bo ke noxoni tuwanu nda nasunŋutu kiya di بالقرآن, nanti sallijen farlanun ni tummuway. Ke birenŋa, Allahu subhanahu wa ta'ala ga la ko moxo be ke yan xawa. Bon, tuwanu ga la kebe jaga noxondi, o golle ti ke yayi. Yo ke tangana daga mazhab Imam Malik, jagandi gabiya ken noxondi, i la sallijin cunnanun ko, i la farlanun ko, na sunnanun ko, awa, hube gani makruhunun ŋa noxondi, a do istihbabnun ŋa noxondi, i la kuncu koni a noxondi. Xa illa maganta, wa wasene ti keyi, kudo honna maxa lato soron kamma, insha Allah. O xaranmoxo kiyani lenki o darsunŋa, insha Allah. O na ti a xa su komanten da, assalamu alaikum wa rahmatullahi.